Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕлдӕр арбитражон ӕмӕ Знауыры районы тӕрхондӕттӕн ног тӕрхонгӕнджытӕ снысан кӕнын. Хуссар Ирыстоны парламент растыл банымадта республикӕйы президенты бавдисгӕ кандидатурӕтӕ. Кадрон политикӕ, хостӕ ифтонгад, медицинон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, бакӕнгӕ медицинон ӕххуысы гъӕдмӕ хъус дарын. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл мыхуыры рацыдысты чиныг ӕмӕ альбом. Абон сын уагъд ӕрцыд презентаци. Уагъд ӕрцыд парламенты сесси. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр ахсджиаг фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны парламент растыл банымадта уӕлдӕр ӕмӕ арбитражон тӕрхондӕтты тӕрхонгӕнджыты бынатмӕ республикӕйы президенты бавдисгӕ кандидатурӕтӕ. Афтӕ ма Знауыры районы тӕрхондонӕн ног тӕрхонгӕнӕг снысан кӕныны фарст дӕр. Джиоты Зӕринӕ ӕмӕ Мулдарты Таймураз ногӕй нысан ӕрцыдысты уӕлдӕр ӕмӕ арбитражон тӕрхондӕтты тӕрхонгӕнджытӕй. Сӕ куысты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уый фӕстиуӕгӕн. Знауыры районон тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕгӕй та нысан ӕрцыд Табуты Медея. Депутаттӕ ивындзинӕдтӕ бахастой Республикӕ Хуссар Ирыстоны хицӕн закондӕттӕг акттӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыны ӕмӕ закондӕттӕг актты хицӕн уагӕвӕрдтӕ сӕ тых кӕй фесӕфтой, уый банымайыны фӕдыл законопроектмӕ. Ацы законопроект арӕзт ӕрцыд социалон страх кӕныны ӕмӕ пенсион ифтонгады паддзахадон фонд саразыны нысанӕн. В Республике Южная Осетия создается фонд социального страхования, социальный фонд так называемый, предусматривает определенное количество страховых видов это, обеспечения. Это страховая пенсия по старости, страховая пенсия по выслуг, за выслугу лет, страховая пенсия по инвалидности, страховая пенсия по случаю потери кормильца, социальная пенсия, социальная пенсия инвалидности, социальная пенсия по случаю потери кормильца, социальная пенсия неработающим трудоспособным лицам, пособие по временной нетрудоспособности, страховые выплаты в связи с несчастным случаем на производстве, пособие по беременности и родам, ежемесячные пособия по уходу за ребенком, единовременное пособие при рождении ребенка, социальное пособие по, на погребение. Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон фондмӕ страхон фиддонты хӕссыны фӕдыл законы проект ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. То есть он регулирует в основном вот эти отношения, связанные с начислением и уплатой страховых взносов, обязательно пенсионное страхование, обязательно социальное страхование на случай временной нетрудоспособности и другие законопроекты, другие случаи, которые предусматривает этот фонд. Дискусситы фӕстӕ депутаттӕ растыл банымадтой ӕхсӕнгарзы фӕдыл закон дӕр. Ног законы проектмӕ хаст ӕрцыдысты рауӕрӕхгонд формулировкӕтӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон службӕйон хӕстон ӕхсӕнгарзӕй пайда кӕныны фӕтк. Афтӕ ма законы проектмӕ гӕсгӕ фӕтыхджындӕр уыдзӕн ӕхсӕнгарзӕй пайда кӕныны къабазмӕ цӕстдард дӕр. Закон о лицензировании подлежат следующие виды деятельности. Производство оружия и основных частей огнестрельного оружия, производство патронов к оружию и основных частей патронов, торговля оружием и основными частями огнестрельного оружия, торговля патронами к оружию, коллекционирование оружия и основных частей огнестрельного оружия, патронов к оружию и экспонированию оружия. В то же время проектом закона Республики Южная Осетия предусмотрено, что те же виды деятельности подлежат лицензированию в соответствии с проектом закона Республики Южная Осетия об оружии. В связи с перечисленными в целях приведения в соответствии с проектом закона Республики Южная Осетия об оружии возникла необходимость внесения изменений в закон Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности, позволяющих осуществлять лицензирование видов деятельности, перечисленных в проекте закона Республики Южная Осетия об оружии. Парламенты депутаттӕ схъӕлӕс кодтой таможнӕйон пост Дӕллаг Зӕрӕмӕгы уавӕр сахуыр кӕныны фӕдыл рӕстӕгмӕ комисси саразыны фӕдыл дӕр. Комисси скондмӕ хаст ӕрцыдысты закондӕттӕг органы ӕппӕт партиты минӕвӕрттӕ дӕр. Фыццаг радӕвдон бакусдзысты комисси куысты фӕдыл уагӕвӕрд саразыныл. Группа депутатов парламента Южной Осетии встречалась месяц назад с представителями ФТС Российской Федерации, где были обозначены определенные проблемы, которые возникли между таможенными органами Российской Федерации и Республикой Южная Осетия. После этого прозвучал доклад в стенах парламента, и по результатам этого доклада председателем парламента было дано поручение нашему комитету, проработав состав комиссии, временной комиссии по расследованию вот, ситуации, которая прозвучала в этом докладе. Положение разрабатывается, и комиссия, если вы эту комиссию утвердите, начнет работать над положением и над тем вопросом, который был поднят в этом докладе, и по тем поручениям, которые будут даны. Амнисти расидыны фӕдыл фарст депутаттӕ сфӕнд кодтой фӕстӕдӕрмӕ ахӕссын. Сессийы размӕгонд ӕрцыдысты уагӕвӕрд проекты дыууӕ варианты, кӕцыты бацӕттӕ кодтой профилон комитеттӕ ӕмӕ депутатты къорд. Фӕлӕ депутатты иу хай банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ базонгӕ сты уагӕвӕрды варианттӕй сӕ иуимӕ ӕмӕ сӕ бон нӕ уый фӕдыл объективонӕй схӕлц кӕнын. Было предложено два варианта. Два варианта амнистии. К сожалению, второй вариант, который представили, и доработки в него были внесены очень поздно. И я с ними не ознакомился. Это, во-первых, не только я. И именно поэтому я попросил перенести, значит, этот вопрос на следующую сессию. Но я бы хотел также напомнить, что вполне могла сложиться, и по моим наблюдениям, могла сложиться ситуация, когда ни один и ни второй вариант законопроекта не нашли бы нужное количество голосов депутатов для того, чтобы быть претворенными в жизнь. А я еще раз хочу напомнить, что за этим законом стоят такие живые люди, да, которые ждут этой амнистии, которые, часть из них находится под следствием, часть находится в местах заключения. И надо не забывать, что это такие же люди, как и мы с вами. И у них тоже есть свои надежды. И что они сейчас сидят не на курорте. Разумеется, они сидят там, где они сидят, или находятся под следствием из-за того, что совершили какие-то преступления. Но еще раз хочу напомнить, что преступления эти были незначительны, раз они попали под амнистию. И вполне могла сложиться такая ситуация, что ни один, ни другой вариант законопроекта бы не прошли. Могло произойти разделение голосов. И в таком случае этот вопрос бы отложился уже надолго бы, и люди бы остались в том положении, в котором они сейчас тоже находятся. Каждый из нас, наверное, в жизни ошибался, я не знаю людей, которые не ошибаются, в том числе и эти люди, которые сейчас в местах заключения или под следствием, и каждому из них нужно, конечно, дать шанс. Но сегодня могло получиться именно так, что законопроект бы не прошел ни в каком виде. И эти люди бы остались под следствием и под стражей. Я считаю, что это неправильно. Ацы фарстмӕ та ног ӕркӕсдзысты закондӕттӕг органы радон сессийы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Гаглойты Ацӕмӕз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Медицинон кусӕджы боны хӕдразмӕ пресс-конференци уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр ӕмӕ йӕ ног хӕдивӕгӕн. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд медицинӕйы къабазы ахсджиаг фарстаты фӕдыл. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Медицинон персоналы комкоммӕ хӕстӕ сты куысты хӕстӕ ӕххӕст кӕнын, пациенттӕм аудгӕ, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ лӕмбынӕг ахаст ӕвдисын. Уымӕй дарддӕр иннӕ фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хӕстӕ йӕхимӕ исы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад. Уыдон сты, куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ сорганизаци кӕнын, медицинон кусджытӕй размӕ рацӕуын чи тырны, уыдонӕн сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ахӕм кусджытӕн конд цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан. Те сотрудники, у которых есть четкое стремление к развитию и четкое понимание того, в какую сторону они хотят развиваться, Министерство здравоохранения будет только поддерживать это. То есть мы максимально настроены удовлетворять запрос наших специалистов. Медицинон кусджыты куыстӕн саргъгӕнӕн нӕдӕр ис, сӕ куыстмыздтӕ ныры рӕстӕджы у рӕстӕмбис, банысан кодта министр. Фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр ӕмбӕрстгонд у медикты куыст организацигонд куыд хъуамӕ уа ӕмӕ уыцы куысты тыххӕй куыстмызд цас хъуамӕ исауой. Мах архайдзыстӕм, цӕмӕй кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр лӕмбынӕгӕй ӕмбарой, сӕ эффективондзинады фӕстиуӕгӕн сӕхицӕн сӕ бон цас у бакусын ӕмӕ ацы хъуыддаг комкоммӕдӕр ӕндавдзӕн дохтыры куыстмыздыл, банысан кодта Наниты Сослан. Мы будем контролировать вот этот лечебный процесс в смысле эффективности. И это будет напрямую влиять на заработную плату. То есть мы будем мотивировать наших врачей для того, чтобы они получали, были направлены, нацелены на получение положительного результата своего лечения. То есть не процесс ради процесса, а врач будет заинтересован в том, чтобы пациента вылечить, и вот этот его успех не пройдет мимо здравоохранения, и исходя из этого он будет получать какую-то заработную плату. То есть, а для этого ему нужны будут качественные препараты, именно те, которые будут эффективными. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан журналисттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн дӕр арӕзт ӕрцыдысты цыргъ зонӕйы чи куыста, уыцы медперсоналы ӕмӕ волонтерты номхыгъдтӕ ӕмӕ уыдон бавдыст ӕрцӕудзысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Банысангонд ма рцыд, зӕгъгӕ, хостӕ ӕлхӕд цӕудзысты, пациенттӕн чи хос кӕны, уыцы дохтыртӕ цы куырдиӕттӕ бадӕттой, уыдонмӕ гӕсгӕ. Пресс-конференцийы ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Александр Приходько куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ныридӕгӕн дӕр бадзырдтӕ уадзы Уӕрӕсейы Федерациимӕ дохтырты профессионалон медицинон стаж дыууӕ бӕстӕйы дӕр нымайыны фӕдыл. Пресс-конференцийы ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕйраг дохтыртӕ нысан цӕудзысты конкурсмӕ гӕсгӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн ӕргом ӕмӕ растӕй. Конкурсы хайад райсын йӕ бон уыдзӕн кӕй фӕнда, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ компетенцимӕ нӕ кӕсгӕ, цӕмӕй сын райдианы дӕр лӕвӕрд цӕуой ӕмхуызон бартӕ, фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр. Наша задача Министерства здравоохранения сначала выявить наиболее способного к этому роду деятельности. Дальше мы дадим возможность обучения, это будет, наверное, высшая школа экономики или высшая школа менеджмента в сфере здравоохранения, там краткосрочные курсы двухмесячные. Задача этого претендента, дальше вот этого одного главного врача, которого мы выбрали, вот, который доступный, честный, прозрачный конкурс. Мы дадим возможность обучиться. За время обучения он должен будет составить проект развития данной конкретной больницы в имеющихся ресурсах, проект больницы, проект развития больницы. Дальше он возвращается, второй этап он получает образование, третий этап мы даем возможность реализации этого проекта в должности главного врача. Краткосрочный проект, там около 3 месяцев, он должен будет его реализовать. И третье, мы оценим его эффективность в должности главного врача. Если претендент, исполняющий обязанности главного врача, реализует этот проект, заявленный им же этот проект и обговоренный вот как раз в этой какой-нибудь учебной организации, там, высшей школы менеджмента, к примеру, реализует этот проект, мы считаем, что это тот человек, который нам подходит, утверждаем его в должности, и дальше он готовит еще ряд проектов следующих, и для того, чтобы вот больницы получили такое как-то перманентное развитие в рамках имеющихся ресурсов. Коронавирусы инфекцийы фӕдыл уавӕр республикӕйы у стабилон, банысан кодта Наниты Сослан. Министры хӕдивӕг Александр Приходько ма бафтыдта, зӕгъгӕ, коронавирусы ныхмӕ тохы фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ республикӕмӕ ласт цӕудзысты фӕсауӕрцимӕ, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы уыдон уой фаг. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕры эфиры. Къуайсайы цӕрджытӕй банкон картӕтӕй йӕ мызд ӕмӕ пенситӕ чи исы, уыдонӕн ныр фадат уыдзӕн бынаты сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ картӕйӕ райсын. Уый тыххӕй Къуайсайы ӕвӕрд ӕрцыд банкомат. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Горӕт Къуайсайы ӕвӕрд ӕрцыд банкомат ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ бон у пенситӕ ӕмӕ куыстмызд бынаты исын. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Куыстмызд райсыны тыххӕй-иу сӕ раздӕр бахъуыд Цхинвалмӕ цӕуын. Банкомат сӕм кӕй нӕ уыд, уый ӕвзарын кодта бирӕ проблемӕтӕ. Уӕлдайдӕр та Гуфтӕ Къуайсамӕ фӕндаг ӕвзӕр уавӕры куы уыд, ӕмӕ-иу сӕ Цхинвалмӕ ӕрцӕуынӕн ӕнӕхъӕн бон куы хъуыд, уӕд. Проблемӕ уыди махӕн рагӕй. Бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм сӕвӕрынмӕ. Нал дам иуылдӕр истой мызд, наличные, кассиртӕ сӕ хастой охранаимӕ, сопровождениемӕ. Ерынтон сӕвӕрдтой банкомат, ма силовой структурӕтӕ, МЧС, милиция, оборона уже исынч банкоматӕй. Сӕ бирӕ иууылдӕр, бангӕн дӕр, президентӕн дӕр, кӕдӕйдӕр фӕрцы чидӕйдӕр бафыдӕбон кодта ӕмӕ махӕн нӕ проблемӕ срешат кодта хӕудон сӕрбон иууылдӕр бирӕ. Адӕм дӕр сты бузныг. Банкомат ӕвӕрд ӕрцыд мидхъуыддӕгты хайады бӕстыхайы фарсмӕ. Ацы хъуыддаг ӕнцонвадат у куыд банчы кусджытӕн, афтӕ цӕрджытӕн дӕр. Банкомат ӕппынӕдзухӕй ис цӕстдарды бын. Уый у нырыккон ӕмӕ архайынӕн тынг ӕнцон. Къуайсайы ис бирӕ ӕфсӕддонтӕ, кӕцыты-иу бахъуыд Цхинвалмӕ цӕуын ӕмӕ ам сӕ куыстмызд исын. Адӕмӕн дӕр фенцондӕр ис, иууылдӕр коллективӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр, абаронӕн дӕр, МЧС-ӕн дӕр, бирӕ ӕнцондӕр у, милицийӕн йӕхицӕн дӕр. Мӕн бузныг зӕгъын мӕхи номӕй дӕр ма мӕхи Сарзаурович номӕй дӕр. Ацы фарсты фӕдыл цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой банкмӕ ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ. Ныр ацы цау иууыл ӕхсызгондӕр у пенсиисджытӕн. Уымӕн ӕмӕ-иу сӕ сӕ пенси исынӕн бахъуыд ӕрмӕст Цхинвалмӕ нӕ, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ацӕуын. Мӕ сахъхъӕнтӕн ӕхсызгон уыди, мӕносрон уӕлӕусрон кӕй сарӕзтой, уалӕ банкомат куы банкомат ӕви иу диссаг. Мерын мом Къойса бирӕ чидӕртӕ арфӕ кӕныс, мӕ Къойса номӕй дӕр арфӕ кӕнын дзӕбӕх уӕд. Мӕнӕн дарддӕр дӕр ма нӕм афтӕ сыхъусдӕр уӕвсӕгъон. Ныр Къуайсайы цӕрджытӕн сӕ бон у сӕ ӕхца сӕхи кӕд фӕнды, уыцы рӕстӕджы райсын. Четхъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мыхуыры рацыдысты Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды фӕдыл чиныг ӕмӕ альбом. Уыдонӕн абон уагъд ӕрцыд презентаци. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты конкурсон эссе ӕмӕ конкурсон нывтӕ. Презентацийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты фӕдыл чиныг ӕмӕ альбом мыхуыры рацыдысты ӕмӕ сын уагъд ӕрцыд презентаци. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ финансон ӕххуысы фӕрцы чингуытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты ӕмӕ мыхуыры рацыдысты геноциды амӕттӕгты рухс ном мысыны бонмӕ ӕрӕмныхгонд мадзӕлтты фӕлгӕтты. Мысӕн альбоммӕ хаст ӕрцыдысты ӕртӕ радзырды, кӕцытӕ ӕрбаиугонд ӕрцыдысты иу циклмӕ. Альбомы автортӕ сты англисаг ӕвзаджы кафедрӕйы доцент Бекъойты Ирина ӕмӕ философон зонӕдты кандидат Гаглойты Элиса. Радзырдтӕ фыст сты ӕцӕг цауты бындурыл, ӕрмӕст хъайтарты нӕмттӕ ивд ӕрцыдысты, банысан кодта Гаглойты Элиса. Все, что вы видите перед собой, и все, что делалось в рамках выполнения плана мероприятий к этой дате, это не увидело бы свет. То, что наш народ хранит в своей памяти, все сюжеты, жестокие, жесткие сюжеты, которые связаны с событиями 2020 года, они так и остались бы в памяти народной и, может быть, даже стерлись бы, если бы они не увидели вот свет, так как вы видите их сейчас перед собой. Но что касается конкретно рассказов, я благодарна Ирине Давидовне за перевод, в частности, моего рассказа. Благодарна Юрию Константиновичу за блестящий перевод на осетинский язык. Геноциды фӕдыл чиныджы ис бирӕ сыфтӕ, кӕцытӕ семыдзаг сты ӕгӕрон маст ӕмӕ рыстӕй, катайӕ ӕмӕ уды зиӕнтты фӕдыл хъыгӕй, мингай адӕймӕгты трагикон хъысмӕттӕ, кӕцытӕ сӕ удтӕ ирвӕзын кодтой гуырдзиаг лӕгмартӕй. Ӕппӕт уыдӕтты фӕдыл фыст ӕрцыд чиныг, цӕмӕй ивгъуыд ма уа рохы. Книга, она посвящена очень скорбной, памятной дате в истории нашего народа. Это тема, которая болью отдается в сердце не только каждого осетина, но в сердце каждого здравомыслящего человека. К сожалению, в прошлом году пандемия помешала нам реализовать весь план, который был принят в Министерстве образования и науки нашей республики. И часть мероприятий мы, конечно же, не смогли реализовать, но посчитали очень важным издать альбом памяти, в который вошли два рассказа, два художественных рассказа. Я думаю, что авторы сами расскажут о том, что их сподвигло на написание, откуда у них эти воспоминания. И мы обратились к детям лицея искусств, обратились к художественной школе-студии при Хетагуровской школе, чтобы дети, прочитав, постарались проиллюстрировать. Дыууӕ чиныджы дӕр бахӕсгонд ӕрцыдысты тематикон иллюстрацитӕй, кӕцыты сныв кодтой ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон кӕд уӕды цаутӕн ӕвдисӕнтӕ не сты, уӕддӕр бацархайдтой ӕмӕ ныв кӕныны фӕстиуӕгӕн ирдӕй равдыстой адӕмы рыст ӕмӕ хъыг. На дела убитых с особой жестокостью детей, женщин, стариков, даже взрослым мужчинам бывает не под силу. А что делать молодому поколению, которое все равно должно знать свою историю? Поэтому мы решили, что детям и подросткам воспринимать осетинскую трагедию через призму искусства гораздо легче, нежели смотреть реальные фотографии и видеозаписи. Мысӕн цыргъ хъуамӕ судза кӕрӕдзи ивӕг фӕлтӕрты къухты, ӕрмӕстдӕр уӕд цӕудзӕн нӕ истори дӕр, банысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕ истори алы адӕмӕн дӕр бындур у. Уӕд мах адӕмӕн бындур нӕ уыди, цыма сӕ рынчын кӕной ӕмӕ сызӕгъой сӕхи тыххӕй, уый сын нӕ уыди. Кӕд нацийӕн, этносӕн нӕй гӕнӕн зӕгъын, сомбон кӕм уыдис, арӕзтой йӕ фыдӕлтӕ, кӕм сардысты, шы хъӕуатӕ сыл ӕрцыдис, шы къахсӕфт арӕзтой, уый куы нӕ уа, уӕд этносӕн, нацийӕн зӕгъӕн ницы ис. Мӕнӕ Юрий Константинович Телехиды кой скодта. Йӕ райдианмӕ куы бакӕсай уыцы телехидӕн фыццаг ныхӕстӕ, уӕд уыцы телехиды чи уыди, уый хъуамӕ загътаид, уӕд мӕнӕн сымахимӕ журӕн ницыуал и. Шы уыдис, шы загъта. Махырдыгӕй мӕнӕ мах Хуссар Ирыстон, кӕйдӕр дӕр мӕнӕ шӕвы, нӕ шӕвы, шӕвы ви, ома мӕнӕ хауы. Мӕ иннӕрдыгӕй фарс чи ис, уый афтӕ. Махӕн, дам, Хуссар Ирыстон нӕй. Ӕмӕ мах базыдтам, цӕмӕй ууыл ма дзурӕм. Мӕнмӕ фарста ис патриот лӕппу, хӕсӕттӕ. Кӕд дӕм комкоммӕ Дапан дзуры, мӕнӕн Хуссар Ирыстон нӕй, уӕд ма йемӕ цӕуыл ныхас кӕныс? Цалынмӕ Гуырдзыстон Ирыстоны банымайа паддзахадыл, цалынмӕ зӕгъой, хатыр ракурой ирон адӕмӕй сӕ фыдмиты тыххӕй, геноциды тыххӕй, Зары тыххӕй, Цъинагары тыххӕй, Ереды тыххӕй, фӕндагыл кӕй ныццагътой, уыдон тыххӕй цалынмӕ хатыр ракурой, уӕдмӕ семӕ ныхас кӕнӕн нӕй. Иллюстрациты автортӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрады номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Плитъяна Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ростов-на-Донуйы уагъд цыдысты ерыстӕ ӕмхӕццӕ ӕмбуархӕстӕй хӕццӕ райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Не взонг спортсментӕ ӕнтыстыты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссарирыстойнаг спортсменты радон ӕнтыст 31-ӕй 13 июны онг Ростов-на-Донуйы уагъд ӕрцыдысты дыууӕ масштабон мадзалы: ӕмхӕццӕ ӕмбуархӕстӕй гом чемпионат ӕмӕ Уӕрӕсейы командӕты первенство. ММА «Свободный поединок». Ерысты хайад райстой 200 спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Бакодтам дыууӕ командӕ уыдыстӕм, иугонд командӕ ссыдыстӕм Хуссар Ирыстонӕй Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Мӕ хъомылгӕнинӕгтӕ чи уыдысты, уыдон сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх. Возрастной категорийы сты 12, 13, 14, 15, 16, 17 ӕфсӕ возрасттӕ уыдысты. Ерысты хайад райстой хицӕн уӕзты категориты спортсментӕ, куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ерысты организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Спортсментӕ се ппӕт дӕр уыдысты хорз физикон хуызы. Уӕлахиздзау суӕвыны фӕдыл конкуренци уыд бӕрзонд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой цыппар хуссарирыстойнаг спортсмены, кӕцытӕ тох кодтой хицӕн уӕзты категориты: Хъотайты Дэвид, Мамытаты Роман, Кобесты Спартак, Гӕбӕраты Дзерассӕ. Ацы уӕлахизы фӕстиуӕгӕн ӕвзонг спортсментӕн сӕ бон уыдзӕн нӕ республикӕйы дунейы чемпионаты аккагӕй равдисын. Чемпионат мира уыдзӕнис Кыргызстаны августы 2-3 на Джароджис Хуссар кӕд финансовый поддерживать кӕна хицауад, уӕд ӕрхауд райсдзыстӕм ӕнӕмӕнгӕй. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ерыстӕм кӕнынц ӕрмӕстдӕр фӕлтӕрд спортсментӕ, уымӕн ӕмӕ спорты ацы хуыз тас у цӕф райсынӕй. Хъотайты Дэвид спорты ацы хуызы архайды уадзы ацы рӕстӕджы уымӕн йӕ бон ссис хицӕн ерысты хайад райсын. Спортсменты тренировкӕ кӕнынц цалдӕр тренеры: Хаситы Зелим, Бестауты Азӕмӕт, Уалыты Вахтанг ӕмӕ Хъуылымбегты Мамед. Ерыстӕм ацӕуынӕн спортсментӕн финансон ӕххуыс бакодтой президенты администраци ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.